Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 10 tarík Jun 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolor uore din bodin hámla gorédde, iínor zoriya Mog bagir torfóttun ferecani zahér goijjé dé yíanor hóbor. Myanmar Military Councilor toita asé dé Min Aung Hlaingor torfóttun larái ókkoloré bondó gorí zaibou buli elan goijjé dé yíanor hóbor. Bangladecór BNP toiyari decór razar bút gorí zaibor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolor uore endilla din bodin larái ókkol baradde yíanot mazé endilla zalem Mog bagi ókkole becá bicí dhoror hálotor mazé asé buliyó hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Bangladec Cox's Bazar kemor mazé asé dé Rohingya ókkolor bútottun ARSA lidar Abu Ammar Junilla buli endilla benar ókkol loiyóre Id Mubarek zanai dé yíanor fúañtiyóne. Aró endilla ARSA torfóttun yar bútore zalem Mog bagi loiyóre maramari óiye dé íbar mazé ARSA freedom fighter ekzon cóhid óiye hoiyóre elan goijjé dé íbaré endilla ARSA torfóttun dabai ocúk ókkol goríyoré ar gaar mazé rokto ókkol diyóre gom goijjé buliyó ARSA torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Rohingya hókolla tíyaiyé dé dhaáin ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyye endilla Arkanoré asanor sáñte faibolla buli duk mehénnot gorédde yíanor fúañtiyóne. Aró endilla yar bútore zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttun endilla Id goríbolla buli goru sóol ókkol dedde yíanor zoriya ar endilla Rohingyar dhaidhor maistor edde ar moloi ókkol edde ar endilla Rohingya ókkoleyó endilla modot iínoré nolobólla buli becá bicí ferecanir sáñte aroz goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Rohingya ókkolor riport. Myanmar Military Councilor toita asé dé President Min Aung Hlaingor torfóttun Junor 1 tarík lóti cúru gorí lagatar ek mac larái bondó gorí zaibou buli hoiyé dé yíanor zoriya endilla lagatar military torfóttun Tendue ar Ratte Edemor mazé háwayi jahás loiyóre hámla goríyoré sairjon gura fuain mari félaiyé dé yíanor fúañtiyóne. Aró endilla becá bicí manúic ókkol zohóm faiyé dé iínor zoriya endilla duniyattún bisar goríbolla buli Bormar pablik ókkole riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne. Aró endilla Mondo elakar mazé jet plane loiyóre aiyóre bom uggúa félaiyé dé íbar mazé kessú manúic ókkol duk faiyé buliyó endilla Arkan Stateor torfóttun ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News Channelor mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne. Aró endilla Myanmar military ókkolor torfóttun decór mazé bekanuni zulum ókkol gorédde iínoré dóri zaibolla buli sára duniyairé pablik ókkole elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Bangladecót toita asé dé Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttun aiyédde 2026 salor Eprilot mazé bút goríbolla buli elan goijjé dé yíanor zoriya endilla Bangladecór BNPr Alomgiror torfóttun endilla bút goríbolla buli date uggúa baiccé dé íbaré lari dibolla buli Bangladecór toita asé dé Chief Advisor Daktor Muhammod Yunusoré riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne. Aró endilla Daktor Yunusor torfóttun bútor date lari dibolla buli báfi zaibou buliyó aroz goijjé dé yíanor fúañtiyóne. Aró endilla Bangladecór mazé asé dé dhaáin BNP edde aró endilla becá bicí dhaáin ókkolor torfóttun endilla bútor date íbaré lari dibolla buli aroz goijjé dé yíano BNPr midiyar torfóttun zana giyé. Yían óiye dé BNPr riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya. Onorá beggúnoré Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.